O ddyfroedd ein harfordir i gyfoethogrwydd ein tir, mae cynnyrch Cymru yn cael ei gysidro ymysg y gorau yn y byd. Mae'r cig oen Cymreig yn rhagori mewn rhai o fwytau gorau'r wlad, gyda Gordon Ramsay ei hun yn dyst i'r ffaith hynny. Gyda pwyslais mawr heddiw ar fwyd da, ceir y traddodiadol yn ogystal â'r gwahanol, ac o grwydro rhyw ychydig, efallai y gwnewch chi ddarganfod mwy o berlau unigryw yr ardal. Gwirodydd a gwinoedd. Un o fwydydd symla natur mel. Ac os mae pethau melus yn mynd â'ch bryd a bod angen rhywbeth gwahanol i'ch cadw'n oer yng ngwres y traeth, be am drio hufen ia cadwalod yr ynghriciath. Ond nid bwydydd ydy unig gynnyrch fyd eang yr ardal. Mae hwn ym mhobman ar gloddiau, lloriau a thoia. Am flynyddoedd llechi oedd un o brif allforion Cymru i'r byd. A hyd heddiw mae sawl chwarel yn dal i weithio. Neu be am greu cynnyrch lleol eich hunain. A dod yn un a beth sy'n gwneud yr rhan hon o'r byd mor unigryw.